Hai Besti, kembali lagi bersama Mingka. Seperti biasanya kita akan membahas idola kesayangan kita. Seperti apa berita lengkapnya? Yuk kita tonton video ini sampai selesai. Hai Besti, kali ini ada berita dari Fuji yang digendong. Saat ini Fuji yang masih ada di Thailand. Dan dia yang bersama rombongan lagi nikmati konser. Dia yang digendong oleh sang kakak. Seru dan senang melihat Fuji di sini.